Isahluko samashumi mabini anesithathu. Ivangeli ngokubhalwa nguLuka kwivesi yamashumi mane anesithandathu. Valwe amazwi apho athi, bawo ezandleni zakho yawunikela umoya wami. Watha kubethilo waphuma umphefumulo wakhe. Abantu abaninzi athi ilizwi lokugqibela leli likaJohane. Njengomntu odla ngoya kwindawo ebinengozi, xa ndifika kwindawo ebinengozi, abantu bokugqibela benza i-mop-up zii-traffic officers. Zifika kuqala zihambe emva. I-mop-up ke ngoku yile uLuka ayibhaqa ngomlomo kaMariya. Luka ohamba wabuza kuMariya esenza i-research ngokufa kaYesu emnqamlezweni. nguMariya uxelela uYesu wathi kuye, amazwi omntanam okugqibela athe, bawo ndiwunikele ezandleni zakho umoya wami. Kusemva kweyure ezintandathu uYesu bantakwethu esezandleni zaboni. uYesu kaThixo ufika kwakhe emnqamlezweni wahlala ezandleni zaboni. Yenza loo nto uYesu kaThixo kwakhe igephu phakathi kwakhe noThixo. Uthi ke lo mbhali uYesu ngelinye ilanga uthi kubafundi bakhe, unyana womntu uzawunikelwa ezandleni zaboni. Yenza loo nto bantakwethu ngelixesha uYesu kaThixo atawubona oba zonke izinto zigqityiwe, athi, bawo ndiyawunikela umoya wam ezandleni zakho. Wayenakho uYesu ukusuka emnqamlezweni uba wayethanda. uYesu kaThixo ngewayeyalela imikhosi yezulu oba mayihle ize kumsindisa, kodwa uYesu wathula ukuze kuzaliseke isizibha. Uthi ke lo mbhali uMariya unobangela ithethe le nto. Abantwana bamaJuda ekukhuleni kwabo kwinkolo yobuJuda bebefundiswa ukwenza izikengelezo ukuze bangalibali into abayifundisiweyo. Yilaa ndumiso ya31 phaya kwivesi yesi-5 umntwana womJuda xa ezawulala wenza lo mthandazo athi, bawo ndiwunikele ezandleni zakho umoya wam. Athi emveni koko alale uthombo. Yesu kaThixo ukhetha indawo eBhetele yokubana makahambe ulala kuyo kunokulala kule ndawo bazamfaka kuyo abantu. Umphefumlo bantakwethu, umphefumlo yimfana nemfuzo kaThixo. Umzimba into ezawushiyeka apha emhlabeni, kodwa umphefumlo yimfana nemfuzo kaThixo. Ndike ndihambela abantu abakhulayo, sifike lona kuthiwa kwi-terminal stages. Sawubuza kulo mntu obana ufuna uThixo akwenzele ntoni na, ngoba ngumzuzu wokugqibela iguquka indoda nomanyano ijonge eludongeni. Uthi ukumbhali abanye bayabhuda bathatha iinjongo ezinto uve kuthi uyambona. Mntu okholwayo umele uthathe umphefumlo wakhe awubuyisele kumgqibelelisi wobomi. Xa ukholwa, xa uphuma into emlonyeni ngomzuzu wokugqibela umele uthetha la mazwi, uxelisa uYesu
uthe ezandleni zakho bawo ndiyawunikela umoya wami. Xa siza kufa elowo nalowo makazenzele uthe apho ubishop xa bethetha wathi ziwenziwile umlandisi zuthethe xa uza kufa kodwa xa uthetha ungaqalekisi. Namhlanje sivuyesu kaThixo ethetha la mazwi enikela umoya wakhe kuyise. Moya bantakwethu xa uza kufa okanye wawuphuma umoya kuwe awuyi engcwabeni. Umoya uye engcwabeni. Umoya unendawo yayo yakuwo. Xa uzawuphuma umphefumlo wakho awuphumi uhamba ujikeleza esithubeni. Ayenziwa loo nto ngumntu okholwayo. Umphefumlo womntu unayo indawo yawo. Sigcinelwa izulu thina abantu bakholwayo ngoba yokugqibela indawo besisebenzela kuyo kakade lizulu. Bantakwethu xa amakholwa ke ngoku ezawunduluka makathathe nantsi iphathe yokunduluka komntu okholwayo. Nibe ngoYesu abancinane, niyeke ukuthatha izinto ezakwenza abantu basivale indlebe zabo. Thethani izinto ezakwenza abantu bathi amen, bathi haleluya, ngoba ziphuma emlonyeni womntu okholwayo. Bantakwethu lifikile ilixa loba uYesu kaThixo agoduke abuye lapho bevela khona. Uthi ke lo mbhali lixesha apho wonke umuntu engasekho ngasengcwabeni xa bengasemnqamlezweni. Uthi aba bantu bebekade behamba naye bamfulathela uYesu. Abantu abekade banceda abantu abaseziwayini eKana abekho. Abantu abanyangayo benezifo ngezifo abekho. Abanye wabavusa besekufeni abekho. Seka yedwa nabo bakufutshane kunye naye. Uthi ke lo mbhali wathi uYesu xa ephuma umphefumlo wakhe akalibala obumphefumlo unendawo yawo. Nendawo yawo umphefumlo. Yesu kaThixo zangayilibale lo. uYesu kaThixo wakhumbula okokubana lo mphefumlo wam awumelekanga uphuma nje kum ubhadule esithubeni. Umele umphefumlo wam uye kwindawo elungileyo, indawo ebhetele, indawo esisebenzela kuyo elowo nalowo usebenzela izulu. Bantakwethu akufunekanga sithi ngexesha lethu lokugqibela singamboni uThixo, sebenzela ukubonana noThixo. Ndiyamthanda uYakobi xa ehamba awufika kuloo mathafa, xa ke ngoku egqiba ubonana noThixo yiva uthi uYakobi ndiboneye noThixo wahlangulwa umphefumlo wam lechaphilanga sawudlula ePeniyeli. Bantakwethu ndizawuyeka kodwa okubalulekileyo okokubana umphefumlo womntu unayo indawo yayo. Yayindawo yomphefumlo lizulu. Izulu indawo esisebenzela uya kuyo sonke. Yoloo nto amaxesha ngamaxesha umve uYesu kaThixo xa abantu beqhayisa ngento abanazo athi umntu ndinamazala agcwele ngumbona, ndinale nto ndinale uYesu kaThixo athi sidenge wahluthwa lo mphefumlo ngoba ubusuku zoba zezikabane ezi zinto. Yoloo nto kufuneka amaxesha amaninzi siyeke uthembela kwinto zomzuzwana, sithembele kuThixo ongumgqibelelisi wobomi bethu. Onendlebe zokufa makeve. Haleluya.